بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. معزز المستمعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ehón aksar maincóttu kessú fúinto sailé hotá ki aiyé dé, hóde rusum murafikin, fuaindór inor hóde thiañ account boro somot bec diya foribó, en diya foribó, ken gora foribó, eçé zailé beci, uçé zailé endilla, hóde kengori soliyum. Uçé hóde endilla musibot, eçé hóde endilla musibot, uçé endilla duk far, eçé endilla musolmane saza far. Bas hadirin, in bekkún óilde ki bala o musiba. Inore hóde ki bala o musiba. In musolmanor uore aiccé dé. Allah Azza wa Jalla lekké dé. Toi in aiyónor sobob ki? Insánor ekkán fitrot asé dé, fitrot no, ekkán adot asé dé. Fitrot hóde sóiyi hóde. Sóiyi adot hóde fitrot. Fitrot Allah. Amma zin behasura asé, inore adot hóde. Kali bodoli fela fore, fitrot no bodoli. Fitrot Allaye illa solto hóde, ze fitrot bodoli felaye, ite dinot uldo ói zagói. Toi noile insánor ekkán adot asé dé honnán, insáne nize golot goille, nizottú golot óile yián soke no deké. Nizor golot etaraf no gore. Nize golot goille dé ar zonor uore tuli de. Ar mikkáttú golot óiye dé hobo. Naki no? In hoddún bala o musiba, in hoddún azab, in azab. Saman mong goi zong goi. Endilla test wagera diya goille. Endilla in zeta dilla insánor gar maze aiye, noile azab, noile bala. Diyanottu hono ekkán. Noile azab, Allahttu iqab, saza, noile bala, musibot. Musibot hoiba, noile gunar zoriya, noile Allah eggúa imtihan gori dilo. Toi insánor ikká insáne zodi saá de óile, Allah Azza wa Jalla Kuran Corifor maze yián hoi diyé de honnán, "وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير." Zedún musibot tuáñrar uore aiyé, zedún musibot, zedún bala aiyé, zedún saza aiyé, bekkún tuáñrar gunar zoriya. Tuáñrar golot gorónor zoriya in aiccé dé. Allaye tuáñrar uore zedún saza diya foitté, zedún bala musibot diya foitté, idún no de. Tura mura diye de, aró maf gori de bóle. Allaye aiyé maze hoódde. Te noile in zedún niki, yani, halot iya soler musolmanor uore, fercani, endilla, tiañ foicár maze, hána finar maze, loran soranor maze, janor maze, dinor maze, bekkún en óile ki? Gunar zoriya. En óile insáne goijjé dé, musolmane goijjé dé, ítara goijjé dé, yiánor saza, tura mura beci no. Te noile inor saza hodiyan aá fore, Allar sunnotor maze saza hodiyan aá fore. Lekin Allaye saza bekkún no de, fottí golot óile no de, tura mura de, aró maf gori de bóle. Kiyólla insáne bordac gori no faribo, talle insáne sói no faribo. Tattú takot nai de. Ekkán diyan tinna sairgán aile insáne bordac gori no faribo. Toi insáne illa ekká musibot kessú golot, illa musibot wagera aile insáne ar zonor gaar tuli don yián golot. Allaré golot dóron nan, Allar ekkán musibot yián aiccé yiánoré bordac no goron nan, yiánoré firai don nan, yiánoré, yián sobor no goron nan, yián ekkán dhoóñr imanor komzuri. Imanor komzuri, Allar imanor maze ekkán komzuri, touhidor maze nuksan. Te noile Allaye hoódde, "فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون." Ayat ibár mazé Allaye hoódde, agor, añárar agor zin insán accíl, ótodin añárar uggúa de insán ítara. Ítara loi añárar agor uggúa de insán ódibo eddilla ítara. Forók nái. Agor insán zin accíl ítara añárattú bol beci accíl, bol beci accíl, takot ó beci accíl, mal ó beci accíl, naki no? Tará añárattú aró, yani, cánti beci accíl, aram ó beci accíl, kúci beci accíl. Allah ítarare doulot añárattú beci diyé. Ótode ítara Allaye hálak gorí félaiye. Tarár ayaci tarár faida no de. Tarár bole tarár faida no de. Tarár cánti faida no de. Tarár mal doulote faida no de. Kessú no de. Kiyólla? فكلا أخذنا بذنبه. Allaye hoódde tarár gunár zoriya, tarár sáza diyaré, tarár hálak gorí félaiye. Allar ekkán rahmot ummot Islamiyar bútore ekkán no, beci beci rahmot asé ummot Islamiyar. Allah, أمتي أمة مرحومة. Ar Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, añár ummot ibá marhuma. Ummot ibá marhuma. عذابها الدنيا. Duniyar mazé Allaye beci bák azab de féla ummot Muhammadiyare. Ahérator mazé Allaye hom dibálla, maf goríbálla. Agor ummotore Allah ekkuwar hálak gorí féla, ummot Islamiyare Allah ekkuwar hálak no goré. Accá, baade ekkán ki musibot, ekkán ki azab, ekkán ki neilla, Allaye di saá de, guná emmikkáttú maf ói zaibálla, gunár sáza, ar emmikkáttú Allar ki aibálla. Agor ummot ókkolore Allaye sáf hálak gorí féla. فكلا أخذنا بذنبه. Gunár zoriya nac gorí féla, hálak gorí féla, ekkuwar duniyattú dóngco gorí féla. فمنهم من أغرقنا, hodúnore Allaye dhufai félaiye, Nuh alaihissalamor koumore Allaye dhufai félaiye. Ezzon to baki no rake, kafer ókkol. Nizor fua ókkol kafer, ítara to basi no rake. Ferainna, Ferainnar lockor. Duniyar mazé tará ki ayaci no gore, ki bol no accíl, ki hókumot no accíl, naki no, ki mal no accíl, ki doulot no accíl. Ferainnar nam duniyar mazé aijjó to zikir naki no, kafer ókkole Ferainnar aijjó to fusé. Tar mal doulot, tar hókumot deki tará aijjó to biyuc. Ek sekendor bútore Allaye sáf gorí bekkúnore dhufai félaiye, doijjar mazé hótom. فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا. Hodúnore Allaye, من أرسلنا عليه حاصبا. Dum balu loiyaré, boiyaré urai, tarár fara gura, tarár dec gura sáf, manúic loi, gór loi, bekkún ekkuware hótom gorí félaiye. Ettór poluwan, boluwala manúic, boldar manúic, tará hoódde de, من أشد منا قوة, añárattú aró boluwala hon, boldar, boluwal honna asé. Allaye hon dum balu fosai diyé de, boiyaré nac gorí félaiye. Kessú gorí no fare. Boiyaror muntu tuáñra kessú gorí no faro. Tuáñra hoódde añárattú aró boluwala honna asé. Allaye fara félaiye. Hodún dum balu loiyaré boiyaror fúañti urai hálak. ومنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض. Allaye meçir tole golai félaiye. Karun. Karun naye beci doulot accíl. Etolla buli fohór goittó. Mal ín añí hamaiyi de, ín añár mal. Añár demake hamaiyi de. Naki no, añáttu kiyólla zakat diya foredde? Fartu ókkolore. Ín añár thiañ. Tará kiyólla diya foredde? Tará kiyólla duk no felar? Ín añár hók. Añí duk gorí hamaiyum, ehón to añáttu zakat diya foribo, sodka diya foribo. Ín ki hotá? Uçai. Manúic buli no sine. Allaye dhufai félaiye. Meçir tole golai félaiye. Kiyamot fan golat táibo. Endilla aró koum ókkolore Allaye meçir tole golai félaiye. Lut alaihissalamor koumore Allaye golai félaiye. Ekkán gunar zoriya. Ekkán burai fahisha iyanor zoriya. Koum Shuaib, Shuaib alaihissalamor koum. Besa kinar mazé zali goré de. Ek kilor mazé kessú homai féla de. Asolir mazé nokoli de de. Yíanolla bóle Allaye guná hálak gorí félaiye. ومنهم من أغرقنا, dubai félaiye hoiyé de, Feraunna, Nuh alaihissalamor koum, endilla aró ummot ókkol asé. Te Allaye hoódde, وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Allaye honó zulum goijjé né tarare? Allah honó zulum goijjé né, walakin tará nizoré zulum goijjé de. Zulumor sáza faiyé de. Enolla báiyain, ín bekkún ze musibot ókkol añárar hañsé aiccé, ín bekkún zin añára fúnir, sóke dekír, Allahu a'lam, Allaye añáráre basók. Muúntu hondilla ók en, añárar gunár zoriya, ín bekkún sáza faiyé de, walakin añára etibar nogorí, hotá yían. Etibar nogorí, firi nuaiyí. Añára idún mati farir, idún hoi farir, idún golot dóri farir, ín bekkún musibot hoi farir, walakin añára Allar kiyá aidde hó. أين الرجوع إلى الله؟ Allar kiyá aidde hó. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.